Chakwera has shot himself in the head. You can't control the foreign embassies in Malawi. That is not going to work. Oh, beautiful people. Kwabwera kalata kuchokera ku Reserve Bank of Malawi. Tidziwe choyambirira kuti Reserve Bank of Malawi ndiye banki yayikulu kwambiri ndithu mdziko muno. Banki imeneyi ndi imenenso imaprinta ndalama zimene timagwisa ntchitozi. 1 kwacha, 2 kwacha, 5,000. Amene wawa ndi amene amaprinta. Machini wonse ali kumene kuchako ndithu ku Reserve Bank. Ndi amenenso amalengeza chilichonse chokhuza ndi ndalama mdziko muno kuti akuluakulu ndalama yitu yagwa, ndalama yatere, ndalama yatere. Reserve Bank ndiye basi ndi reserve ndithu katundu womanga ndi mawaya. Ndiye kumene ngokukwabuka nkhani yake ndiyonena kuti akuti ma diplomats onse komanso ma ambassadors, ma embassies, ma consulars onse akunja ochokera kunja amene amakhala muno kumagwira ntchito zosiyanasiyana zolumikiza maboma akuti anthu amene wawa potenga ndalama ku Reserve Bank iko ndalama zausuru nzaina ndi zawo ndithu makamaka especially ndalama zakunjazizi, ndalama zakunja forex, ndalama zimenezi akuti iwo apatsidwa limit atichifuti ndalamazo kulibe, ndalama zakunja kulibe, ndipo ona kuti ndalamazo kuti azingotenga mmene akufunira sigwira kusenza kuti sikuti wakungotenga ndalamazo ndizawo ndithu ndizawo ndithu ndalamazo, komano akafuna kutenga ndalama akuti awapatsa limit awapatsa limit amene wawa pamwezi paja ndalama yawo ndiye sakuti isapitile $15,000 amene ali ma diplomats. Pamene ma ambassadors ndiye kuti kuma consulate ko ndiye kuti iwo maliye ndi $13,000. Ndiye ndi mmene zili umene ndi umboni wakuti mudziko la Malawi mulibe forex. Ndiye kuti zonse zodalira forex zitivutirapo. Sindikudziwa kuti titani kumene akudziwa okhano akewo za fertilizer zija ngasi fertilizer tosunga gulema kwacha tinakampakali sonkhani okhuza ndi mafuta zambiri mbiri zili mmene momwe. Ndi apaso ndabweranso ndi wina wake uyu akuti Malawi situation mkulu amene ndithu nayenso ndithu ndi wantokoto amatokota nayenso ndithu I think afuna koso ayikepo mulomoso pa nkhani somweyi. Ndi timuonere timumvere kuti nayenso wayikapo comment yorani, wayikapo ndemanga yorani. Guys, thank you so much Malawian cameras. And little understanding, I'm here to elaborate zimene a Reserve Bank wa afotokoza just roughly. A Reserve Bank apanga restrict my embassies amene tina Malawi aja, including American embassy, are being restricted. Restriction ikubera motere. In short ndakale ngati embassy yo akupita kunja kukagwira ntchito zina, lese tipereke chisanzo ngati American embassy is going to South Africa, maybe kuti akakhale ndi ma meetings ena, ma meeting ndi mwina embassy yaku America so ina imene ili ku South Africa, ndiye kuti they are restricted. Ndalama imene angati kutenga ndi 3,000 imene apasidwa kuti akamatuka apita kunja akapita ku Zambia akapita kuti amayenera kuti akhale ndi foreign jani. Ndiye kuti ngati ndalama imene auzidwa kuti a bank apasa aloleze kuti akupita kunja kuchoka Malawi mwakupita kwina kwake kuti akugwira ntchito zina zakiso za boma la kwauko, right? Ndiye kuti ndalama zimene awo pasidwa zoti wakhuza kapena kuti mabanki awo, mabanki operators a Reserve Bank alamula zona kuti ndalama zimene anthu ma diplomats amene anga matenge 3,000 kuti azitenga azipita ukoko azikagwirisa ntchito zimene including amene agwira ntchito consulate kaagwira ntchito ku embassy ko ndalama zotenga zikhazi zimenezo azikagwirisa ntchito. Ndiye ine timafuna tikuuze tiauza wa Reserve Bank fankani imene iyi. Somebody was telling me I was busy, I didn't have time to watch that program inali akuti pa times imene akuti minister of chanchani ka finance amene anali pa times apa mafoto kuzankani zake zokuza zomwe za economics. Ndayo yonse wakhala kuzemba zomba but long at last anabwera amaje mafotokoza komanso chimene anafotokoza amene pajabo blank yokayoka palibe chimene anthu anatola, right? Ati amene amanena kuti he knew kuti boma limapita kumeneko.
iwo in other way aboma wao kupanga restrict ndrama za anthu wena. They are poking their nose in someone's business. Boma la Malawi likulimba nano ni maboma ena kapena kuti maiko ena. This is a big mistake. You cannot tell my embassies ku Malawi kunena kuti ndrama zimene azitenga zikhala malire apa. For example, ngati amafuna kutenga $20,000 atenge $15,000. Ngati amafuna kutenga $30,000 atenge $15,000. Ngati amafuna kutenga $7,000 atenge ndrama yokwana ngati $3,000. You know how expensive is life when you go abroad? Even in South Africa, bomba. People they spend $1,500 just per day in South Africa. I'm not talking about an ordinary person like I myself. I'm talking about those guys. I mean, go out in my diplomats. Those diplomats are not ordinary people. I'm telling you. Those guys, maybe you think those American, those who are working in short, those who are working or were sent by U.S. government to work in Malawi, got my embassy, my ambassadors, right? They are not ordinary people. I'm telling you, those are the big people, and I can tell you, those embassies you are seeing, British embassies and South African embassies, those people got money more than President Chakwera himself. If you don't know, ena amena jawa mango bisala alini drama don't know good they can even support bomalo embassy mozi. Nde mistake mene ikuchitika apa international trade ivuta kwambiri chifukwa chokuti anthu aja kamatumiza ma embassies aja kuti azadimirire Malawi muja pamakhala kuti pakuchitika zinthu zambiri aja kamana kuti ajakwera ku they had bilateral talk ndi ziko lakuti amathandazo zimene zile embassy uja zimene akuona pemene aziuza no ziko lake lija to president kuti awatu akutipanga chonchi akutipanga. For example, ndakhanduka mbasomba example ena mbwemo dziko laku katilekeze kuti Australia, for example, Australia ifuna kutuma uje nduna yake amene ka embassy wake apite ku Mozambique akagwire ntchito zina ndi embassy wako kumeneko pa zina zake zona kuti akakumane kumeneko uko, right? Ndi budget maperekedwa ndalama zimene ifuna kugwiritsa ntchito ndizi mutenge ndalama izi mukagwiritsa ntchito. Boma la Malawi kumuza zina kuti ndalama yoti iweyo ufuna kupita ku Mozambique kutenge 3,000 yoka. Do you think zimene zithandiza? Zimene zithandiza izizi zimene kupanga President Chakwera, because we know this is empowered by the President Chakwera himself, because he is struggling to keep foreign currency Malawi. Nkhani jama kama Dr. Kabambeja kuti productivity Malawi muno mulibe. We are having the less production that we can sell internationally. Tilibe, right? Ndiye tili busy kufuna kupanga control drama za anthu ena chifukwa kuti ife talepera. Zimene zikuchitika chimodzimodzi ngati ine nyumba mwanga muno ndikukanika kuti ndipeze drama. Ndiye ndikumafuna kuona nyumba ya anthu ena iko kuti kupeza drama bwaji. Ndifuna ndizipanga control drama za anthu amene ajawo. Malamu ndizipanga control drama zanga za ine. Ndizimene kupanga President Chakwera. Izizi President Chakwera is shooting himself in the head. Kapena kuzombera phazi. Uyuyu kugwa kwa uyuyu ndio kuti sopano akuchulusa udani wina usati ndo wa Malawi oka. Akuchulusa no udani ndi anthu ena ake amesa maina kupanga nawo udani, right? Komanso if he thinks that he is going to kill black market, I want to tell President Chakwera kuti black market is bigger. We are here to tell Reserve Bank of Malawi kuti black market is much bigger than government itself, more especially in Malawi. Because ngati mwapanga kuti ndalama zimene azitenga anthu azikhala malire isi $30,000 ngati afuna kupita kunja kapena kugwiritsa ntchito. Because anthu sakumvesesa apa akuona kuti ndalama azitenga zigwiritsa ntchito Malawi. No, ndalama zijazo akakhala kuti waja limene mujanga kuti isi kuti afuna apite ku game kapena ku shoprite akagule zinthu. Ndalama zimene amagwiritsa ntchito currency anthu ya Malawi ija. Komano ndalama $, imene akuyika mbayi yuti aitenga kapena banka jalolize kuti abasi ndi imene angati kugwiritsa ntchito cross border. Akamachoka dziko lina kupita dziko lina. It doesn't matter ni Mozambique kapena Zambia kapena Tanzania. Koma ngati kuchoka dziko lina kupita dziko lina, ndalama imene akulolera kuti akanenge ku bank $3,000. Chimene chili chinthu chopweteka kwambiri kwa anthu aja amaona kuti guys, and those people they don't even deserve that money. Ndakuza kuti those people are rich. Ndiye munthu ali ndalama zake zoti afuna akatenge mukamuuzena kuti you are giving restriction kuti ndalama zimene azitenga zizikhala isi. Izizi akuboma kusindikiza kuti akumakulangiza ni ndani. Iyi ndiye is another mistake. Malo mokhala pansi ndikukambira naona kuti kodi ndinakuuzani kale tingapange bwanji kuti zikhani forex sochuluka muzikomo. Kabambe amabwera ndikumakuuzana kumakuunikirani. This is what you have to do. This is what you have to do. But you don't listen because you got a hate. Muheta munthu ndiye munthu wasi ungamuheta olata kamba nyanzeru iyo sima chimvera.
msanene kuti muziko mujamu mulibe anthu amene angakuthandizeni. And don't say opposition tina Malawi mujamu Asamiya Suleiman amene akati ayankhule chonchi mabloka. You can't blame opposition. Opposition is trying their best kukuuzani kuti tipange control foreign currency atu mziko munomo. We have to do this. Chakwera is doing opposite. Nde amene simuna investing nkhani imene jandi imene komanso iyiso yomanena kuti uyu minister amene anaonera live amene kuti minister ayo amene azona kuti non government organization akamana ndira ndrama zawo kuchokera kunja. Obviously ndrama amana ndira ma US dollar. Ndrama zijazo zizipira ku reserve bank, reserve bank zizipanga control. Those are the private sectors. Zilingana zona kuti ndrama zimene St Andrews International School High School amagwirisa ntchito zizipangidwa control ndi reserve bank. Zimene sizimaina okhala choncho. Private sectors boma simaina kuti zigwirisa akati nane governmental organization. The government organization doesn't belong to government. That's a private. So why are you poking your nose into someone's business? Mufuna mpange control economy ya anthu amene mufuna mpange control ndrama za anthu amene ajawo. Ndrama zokhala zako mazivutikira sokwa zitenga so bank. Chifukwa kuti you guys you are failing to control our economy in a good way. Ndiye chimene chichitika chona kuti ngati mwapanga restrict choncho anthu azipita pa black market. Ngati simukuona ngati kuti pa black market ipo basi niyo mkhangati mwayipanisha amene jawo kuti hayi black market imakhala yodula nthawi zonse. They can't compete with us. We are always lower than you are. And two people don't care. Nakuza last time. People take a risk kupita ku South Africa kumene kumakhala zokupana osati masewera. Anthu amaomberana. Manifesto kuberedwa daily. Koma anthu amatenga risk kupita kumene kuchifanya kuti muziko mbalime chimene chochitika. Ndi chimodzimodzi nkhani za forex. Zimene mukamba izi. Ndizona kuti anthu akala amazilolera kupita pa black market. Ulota ndinazona kuti $1 munthu azikagula 5,000. Magaza jazipita kwa panga zimene zozo chifukwa yani iwo ajimene akufuna ndrama yawo imene akufuna kuti kwapita kunja ndifuna ndikhandi $10,000 US dollar paka ndrama yo ikwanire. They don't even care. Chifukwa kuti government ikulephera. The good way kuti government ipange demolish kapena ipange defeat black market is to give less restriction kubomako. Na zokuzana ndi forex iyi. Ndiye kuti mwagonjesa black market. Koma restriction ake mene mukubwera ngati mene iyi. How can you defeat black market? You can't. You can't. You guys mwalephera kulephera kwacho kuona kuti ndipo mistake mimi mwayipanga iye ma embassy iyi. Iyi ndiye saname iyi simpira na batali yake. Iyi simpira ya reserve bank governor chifanya ke kabamba anani azona kuti tukupempa kuti the current governor of reserve bank has to resign because he has failed. He can't even use his head. Ka advise yake ni ndana mapanga advise you I don't even know. Koma anthu awawa aliphereratu. China ndichoti President Chakwera ku Abu Dhabi. Right? President Chakwera ku Abu Dhabi if it navesedwa kuti if I'm not wrong they say he was invited. Ati he was invited kuti akomanda president meja kuti akambirane zokhuza na government to government deal yokhuza na zokugula mafuta. Achakwera pita kumene kuja apanga extend masiku. Do you recall pa situation Malawi paja nane bazona kuti I doubt if President Chakwera is going to receive a warm reception. I said that. Not even long. Soon hiyo jata ngonyamuka pa ujene pa nani kuti ndikukayika chifukwa kuti zimene Chakwera anapanga zija. Zopanga promote nkhondo ija kuti pitire kumene kuja. Kusunya kuti he doesn't care. Maiko ena mu Africa munomo anapanga decline. Koma hiyo janane kuti yayi ineyo tikufuna nkhondo imene ipitirire. And Chakwera doesn't know kuti ni anthu angati amene ena amatumiza ma email museri kwa maimamu akumene kuja kapena kuti ma sheikh akumene kuja ku maiko achisilamu aja. In fact anthu ajaso kumene kuja maiko achisilamu aja anaona kuti ndi maiko angati amene avota kuti kukhale ceasefire, ndi maiko amene angati amene avota kuti ceasefire isachitike. Anaona amene paja Malawi is there. That's why these people they have ignored President Chakwera. President Chakwera anangoti namiza kuti anagwirizana zonna kuti apite kumene kuja. Mwina anamulembera chikalata cho mu Arabic. Mwina sana mvisisi. Anangoti you are welcome. Ndiye anangonyamuka. Komano munthu otina kuti pali communication joti pakakhala kukambirana. There is no other way munthu angabwere kunena kuti
kumapereka excuse yona kuti president wa ku Abu Dhabi ko ali busy, he cannot meet this president now. That's embarrassing. Kumatenga zithunzi. How can you trust these people? Amene abwera East Bridge kamukuti amagula kuje fertilizer afuna zikagula ku butchery. These are the same people. Tingonena kuti in short akhala kuti na mizambi za fertilizer kumbuye kuti atina mizambi mbiri zimene pakadali pano palipo ndi chinthu chimodzi zimene mungachiroze kuna kuti achakwera chichi anakwanirisa. Now he is going kumene kuja ku Abu Dhabi, ali busy kutengesa zithunzi kumatonesa ife ali mwe. This president ni mbuzi yeni, this president is god, useless president, and he doesn't even know what he's talking about, what he's doing. He's just sitting there on top and doing nothing. Uli kwa Abu Dhabi huko masiku amena kuenjezera je, know how much money this president is going to spend? It's a lot. Nde kuti wafu msaku treasurer ja tutumizire ndrama zina kuti so mwafunse even atulankana Brian Bades mwe saka umafusa mbuyo kuti afunse ka minister of finance kuti afunse zina kuti pa 3 days zimene mwapanga extend ni ndrama zingati zimene mwagwirisha ntchito. Mumva zona kuti siti kuziwa atafusa zofuza lemeza ali so ku USA anapanga extend masiku kumene kuti ndi anafusa kuti amana kuti ndrama zimene anatenga zachepa. Anatero tubachi ndi anapemba ku treasury kuti ndrama zina zitumizidwe. Anafusa funso kuna kuti ndrama zimene I think tamene anali gospel kazako if I'm not wrong. Anazafusa kuti ndrama zimene zakusira minister for information ndrama manager ndizingata kuna kuti we cannot say right now tukuzani. Until now we don't even know how much money was used kumene kujako atanena kuti ndrama ziyasachepa anabisa zimene zijata. No wonder ndrama zo anaba. Njira imene ikuchira chakwera papai ni njira imodzi yona kuti afuna kubera ndrama. You guys, these people, they are not here to develop us, to help us. These people, they are here kuti aziba ndrama. Chimene chichachitika papa 3 days zimene apanga extend atenga ndrama zochuluka kwambiri kumane kuti ndrama zitinatumiza chifukwa kuti unali chani ndiye kumene kujama kuti ayi chifukwa kuti lese munthu wabuka kunali mapenalties kumene kuja chifukwa kuti apanga extend ngasi mahotelo achati mukamapita makhala kuti amphena kana buka kale. Say for example if iweyo ngati wabuka hotel yo for 3 days ndiye kuti ena so abuka kuchokera pa siku limene wewe lizathero kuleso ena akamera akakhala kumene kuchoka siku mapitawo ndiye wewe wapanga extend masiku ndipo makhala penalty makhala zona kuti they have to compensate those people kuna kuti ayi malo wa justice take up chifukwa kuti pachitika zinthu zina zake ndi anthu ajama ina kuti apangidwe compensate because amakhala kuti ali press ma programs yawo. Ndi iyi ndi njira imodzi imene anthu angabere ndrama ndithu ndrama za hapa zapita kumana Malawi vuto metili nalo sitimaunikira zinthu ngati zimenezo. Timaona ngati zinthu za simple. This is how people, how they stealing our taxpayers money. Tili ndi president amwene omvesa chisoni zona kuti ukani sit here ndikumasekerera uyu sana landiridwe nkhani yake ndomoja ndinakuuzani ija. This is very sad. Kasakaniza wanga wale amene mafuna ndikuuzeni ndikuuzani zimenezi. Komanso Malawi muziziwa zona kuti ngongole imene kwambira kuti 12.5 trillion imene inabwerekedwa ija kuchokera pa 4 point something trillion yatipi ana siya ambiri akulisaziwa kuti ndrama zitimabweza bwanji. From today onwards every Malawian has to know kuti mukabwereka $1 imene umakabweza imene IMF amafuna ndi $50. If you owe them $1 you have to refund $50. Ndengo ngole trillion 12.5 trillion imene akamba zona kuti ningo ngole ija mupange 12.5 trillion ja multiply by 50 ndi ndrama zimene ife tikufa ndi amabwereka ndrama zija chotonga kuti you have you ulepere kukabweza ngongole. Nde boma limatenga ngongole ngati boma limene lili ndrama zimene tingochokera kuti chokere pa 4 paja kupita huko ndrama zimene atenga is about 8 point something trillion bwa tikachosera za DPP za DPP nali 4.4 trillion ndiye tichokere pamene ndrama zimene atenga pa 4 chakuti ka 9 trillion ndrama zimene atenga anthu amene wa muzaka izizi. Taona chani chimene chaphindu chimene chachitika. Fertilizer alimi analibe access yogula fertilizer ochipa uja mmene waja nalonjezera palibe ndramazo anagawana. So ndrama when they owe money or when IMF gives us money as ngongole malamuti ndrama zazigwira ntchito moyenera anthu akuja. That's why they are failing to refund the money. That's why they are struggling even to show them kuti ndrama zatenga zijata kusa ntchito isi wabwereka ndrama koma hivi ni forex mdziko kumapeza kuti kuvuta be. Now Reserve Bank kungobalalika kuchita ngati kuti kuli anthu osaphunzira anthu amene ife sinabanga za economics kumaunikira zona kuti sitimapanga choncho. So go ahead with your motion
Koma, what I'm going to tell you is Chakwera has shot himself in the head. You can't control the foreign embassies in Malawi. That is not going to work. This is end of Malawi Congress Party and President Chakwera himself. Especially Like, share, Malawian cameras, right.